Hello, good morning, family members. Apni sob ke Morning Brief News in Nagamese te aru welcome kuri ase. Aji morning bi moi hodai nishina jeldi hi news update tu janai dibo. Hoile bi apni ke ekta request ase, apni video khushi paise bole like, share kuri dibole na pahoribi, aru jodi kunba notun ase bole subscribe kurina bell icon dabai na personalize aru all kurina thake de, all dabai na rakhibi. Hodai etu nishina important news update aru moi fraud laga related video dali thake, etu khan miss na kurina sabole karne. Etia aji morning la para khobor janai di ase. First ase, India khan tu hoile etia various alag alag weapon system khan, bunduk, guli khan, missile khan para lui kena, electronic warfare khan, etu khan para lui kena, etu countries India laga ocean region phale country kuntu osor te thaki ase, etu khan ke supply kuribole ready ase koa tu Defense Minister Rajnath Singh para Thursday din te koa la tu dikhibo pare. Apni khan ke etu India tu iman tak hoise, etia tu India khan para hi manu country ke bi bikabole tak hoise koa la tu apni khan ke etu India laga strength tu janai di ase. Aru the next ase, according to the Ministry of External Affairs para Thursday din te report hisab te koa ase ki a total of 7139 Indian prisoners, India laga etu manu khan tu hoile alag country te etu jail te thaki ase koa la tu dikhibo ase. Saudi Arabia te highest ase koi ase, 1599 India manu khan prison kurina ase koi, etu jail te thaki ase koi. Etu piche te United Arab Emirates te 898 ase, Nepal te 886 ase koa la tu dikhibo pari ase. Etu karne moi apni ke through etu la message ekta janai dibole mon ase. Yate apni khan report te saise koile apni khan bi dikhibo pari ase ki alag alag country laga privacy laga law khan tu tahan bishi strong ase. Etu karne prisoners khan kun khan thaki ase, tahan la information tak lobole na pari kena bishi dukh pai ase. Etu karne jodi apni alag country te jai ase koile, kam kuribole jaibi, ki kuribole jaibi, olop bi apni illegal mistake na kuribo lage. Apni thurise koile eku kuribole na pari na apni tate phasi na mori jai. Etu karne bishi hushiar kuribole tu janai di ase apni kun kun te kam ja time te. Aru the next ase, dunia laga sobse economy te high thakia laga advanced developed country tu hoile US, apni khan sob jane ase, powerful country. Hoile bi tate etia jobless, job nathakia manu tu aru bi kamti, kamti, kamti hoina ahi ase koa la tu dikhibo pare, apni khan ke tu bi janai di ase. Aru the next ase, Tripura te etu World Cancer Day laga naam para aru atta cancer screening centers khan khulibole ase koa la tu dikhibo ase. Etu laga mohina para lui na khulibo kuri ase. Kuntu para jaldi hi etu kun khan etu laga disease thaki ase, cancer thaki ase, thuribo paribo aru taikhan laga life expectancy, mane taikhan laga lamba umur jivan thakibole karne modot kuribole paribo koa tu dikhibo ase. Moikhan alag alag state te bi etu khan laga tu hoile bishi seriously luile enika bemar thaka manu bishi modot kuribole pare tu dikhibo ase. Aru the next ase, Myanmar te etia military aru etu democratic laga parties khan logote iman jhamla jai ase, apni khan bi huni thaki ase. Moikhan laga country osor te ase, specially moikhan Nagaland tu hoile bishi osor te ase moikhan. Etu karne moi apni ke janai dibole mon ase, tahan kinika dukh pai ase. Yate most senior civilian politician, including etu Nobel Prize bi pa laga ekta Aung San Suu Kyi koina etu tu maiki ase. Tai para lui kena alag alag military logote against kure khan thuria la tu apni khan para hunise. Yate alag alag military khan para internet bon kuri dise, phone lines khan, alag alag communications, bank khan tak bi sob takhan para etu region te take control kurise koa la tu dikhibo ase. Moi apni ke koi di ase, kunba baba ama khan najane koile, moikhan tu hoile democratic ase, moikhan freedom ase, apni ki kuribo mon ase, ki kuribole ase, aru apni prime minister ke tak bi apni question kuribo pare, tai ekla para decision lobole na pare. Hoile bi tahan dictatorship, military para overtake kurise koile, utu manu para ki kobo etu hi manibo, public para ki eku kuribole na paribo, etu ke koa ase, etu nishina overtake kuribole koshish kura la tu dikhibo ase. Aru yate takhan para koa ase ki etia takhan para emergency tu hoile declare kuri dise takhan para. Hoile bi etu bi takhan para koa ase ki ketia takhan military para aru jitibo koina janibo, etu time te hi aru notun election rakhibole koshish te ase koa la tu dikhibo ase. Kuntu mane ase ki hoile bi military para hi rule kuribole koshish kura la tu dikhibo pari ase. Asol tu hoile democratic khan para jitise November election te. Hoile bi takhan etu bhoi khai ase, etia democratic khan para overtake kuribole. Etu karne etu fraud kurise koina chalak kurina takhan overtake kuribole koshish kurina public khan bishi dukh pala tu dikhibo pari ase. Prarthana te modot kuri dibi, kuntu truth ase, hosa ase, etu para jitibole dibi koina apni khan ke etu bi request kuri ase. Aru next ase, the National Recruitment Agency, NRA khan pra tu hoile, etia online test etu ki laga category laga hoile bi government job thakibo, etu tu hoile online test lobole ase wala tu dikhi ase. Etu tu hoile Minister of State for Personnel Jitendra Singh pra etu Wednesday din te kola tu dikhi ase. NRA khan pra tu hoile khali screening shortlisted kuribole karne ase koi. Actual tu hoile apni final recruitment exam khan alag alag interview khan tu directly poila kina hua ase nai hobo hoile bi first tu shortlisted kuribole online pra lobo koa tu dikhi ase. Aru the next ase, yate report hisab te koa ase ki India te 97% kun khan etu vaccine luise tu khan pra satisfied ase koa ase. Takhan pra vaccine lua khan pra koa ase, takhan satisfied ase, sob thik thak ase koina koa la tu dikhi pai ase. Aru yate aji tak etu COVID-19 la vaccine lua piche te kunba 1 din 2 din piche te, kunba 2 ghanta 3 ghanta piche te muria tu 19 jun muria la tu dikhi pai ase. Hoile bi ekta bi etu COVID-19 vaccine lua pra murishe koina evidence etu ase, hosa ase koina pa nai koa la tu etu dikhi pai apni khan ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, Tamil Nadu laga assembly pra chakale ekta bishi dangor decision lua la tu dikhi pai ase. Jodi kunba manu online games like rummy aru poker nishina alag alag tash laga nishina ase de, etu khan laga khilishe koile 2 sal jail jabo aru 10,000 na hoile etu pra opor pra fine bi lobo koa la tu dikhibo pare. Apni khan ke etu bi janai di ase. Koa nishina etu khan tu hoile tahan la state te alag alag jawan chukri khan etu la te involve kurina bishi biya manu hoi jai, nijor ekla bi muri jai pra etu tahan pra biya ase koina bon kura la tu dikhibo pare ase. Aru next ase, Union Minister Jitendra Singh pra Thursday din te Rajya Sabha logote inform kurina koi ase ki anti corruption body Lokpal koina etu khan tu hoile politician alag alag etu government te dangor dangor thakia manu khan corruption kura laga sabole nimite ase. Hoile bi tahan pra itia tak bi etu eku report tu hoile present kura nai koa la tu dikhi pai ase. Tahan pra ki kam kurise? Etu laga hi wajah ase ki India te kiman corruption ase. Aru ekta tu moikhan Nagaland laga te tu corruption laga tu muk pra tu bishi hune. Hoile bi etu officially anti corruption pra ina thurishe koise, ina ase koa la tu ekbar bi huni sa nai. To etu khan hi wajah ase ki moikhan kiman corruption te chule. Aru the next ase, ekta report hisab te etu 25 lakh Airtel customers khan laga data tu hoile leak hoina ase koina, etu including Aadhaar card numbers, address, date of birth, etu khan loina leak hoina ase, hackers khan pra etu paise koina koa la tu dikhibo parise. Hoile bi Airtel khan pra tu enika nahoi koina deny kura la tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aru next ase, moikhan Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra 21st North East Regional Power Committee meeting te etu Kohima te lua time te tai pra koa ase ki 60% Nagaland te thakia laga state power tu hoile central pra cover nakura laga, central scheme pra cover nakura laga ase koa la tu dikhibo ase. Koa nishina moikhan la Chief Minister Shri Neiphiu Rio tu hoile NERPC laga chairman notun hoise, moi apni khan ke chakale koi dishe. Yate tai pra koa ase ki etu laga wajah ase ki moikhan state te bhal pra etu power tu hoile moikhan supply kuribole napare aru bishi dukh pai ase koa la tu dikhibo pari ase. Aru yate power ministers North East te thakia laga sob mili kena etu moikhan North East te power supply tu bhal hobole, improve kuribole, quality dibole karne, affordable public khan nimite sosta kuri dibole karne yate tahan pra koshish kuria laga tu, mangia laga tu, koa la tu dikhibo pari ase. Aru 24/7 pabole karne koshish kura goi ase. Hoile bi hosa pra pabo na najane, hoile bi tahan pra ena koa la tu dikhibo pari ase. Paile tu bishi bhal kotha ase. Aru the next ase, etu tu hoile bishi bishi khobor bhal ekta ase moikhan Naga manu khan karne. Moi etu huni kena bishi khushi pai ase ki moikhan Naga manu khan bishi manu job paise. Total of 36 candidates tu hoile Nagaland te pra job placement paise ase Dubai International Airport, etu bi through campus interview te pra. Kun tu hoile Emporium Skills Training Institute Dimapur te pra paise kola tu dikhi ase. Report hisab te koa ase, etu nishina international etu campus recruitment hua laga tu hoile first ase enika koa la tu dikhi ase. Etu karne apni khan bi kunba manu interested thakishe koile, apni 10+2, class 12 pass kurishe koile, apni khan join kuribole pari ase. Hoile bi student khan ase koile continue kuribi, hoile bi moi koa tu job bisari kena thakia manu khan karne koi di ase. To aji morning la khobor imana thakishe, moi biswas kuri ase aji bi apni khan kiba nahoile kiba ekta notun lesson tu learn kuribole parishe koina. Hoile bi jodi apni khan kiba hudibole mon ase aro moi ke kiba suggestion dibole mon ase koile, niche te comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Apni khan aji din te nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kurina jabi aro apni khan la din tu hoile bishi bhal pra spend kuribole laga moi laga best wishes apni khan ke rakhi di ase.